Ahanba Muktada Sala Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna okjabaga loinana ikokno na khurumjari. Ngasi su mahausagumna nungairaba phunga wari ama miyamgidamak puduna lakjare. Wari asigi mamingna Bhoot ki YUMDA MOU OIRUBA. Wari asibu ibirakpana Cheng meetei. Sanare ngasi su yahawngan na hawgatuna imung wairam loisilamlaga ising kon paiduna ising sokpa maning turelda ising sokpa amukum kirami. Sanare gi mamaga mapaga na tumba hawgatuna khong lebak ta jingaida malem imabu ahumlak laibak katuna phamungdagi hek kumtharakpaga dawga yagadabu mali hei phamungdagi khong asina hek kumthabaga ing lawi isana waina na taibirambasina mama nangsu hawgalabra hawgale moi mapa aidi na sanupi se mayunga palhaningdreda karigino mama dude pamuraba migi yumda sakhini khanbada laikai asida aigi isa sanarei muk maram mokpa masananba masak matau ingna phajabi sibu kana leirigi moi mapa adudi laikai sida khaktanate laibag asida aigi isa muk maram mokpa masananba masak matau phajabi leitene moi mapa gi dudi thagat malehe ado nasanapa ani sidi aidi pelehe hauzik phawba tumlamkhini tumsanu hek hawgatpaga moi ani budi aina labukta nairodabni ado mama ai hawgaleko mapana mapan tholakpada sumang mangolda natana thongal fawba machanupi sanareina wai sitna na tairambadu ubada mapado mai thongda momonokche aduga sanare suturel dagi ising soktuna karakpada uraga mapado hena amuka harauje asumna sanare gi thabak phaba masananba masak matau fajaba ingtapa matauduna sanare bu mamau oizarage haina khundagi haina singnaba mi mayam amasu laklami adubu sanare ni yadabaga mama mapana sanare bu mayum pankhini migi oikrani khanbada pamubagana haina singnaba laiba singado amata yaramde adubu nongmadi sanare gi mapado yumgi san karakte haiduna san thiba chatkhraga lambida makok ngawraktuna wakhal tadana lambigi mataida hiplaga leiringaida iboton kauba pakhang amana thengnarami kanano lambigi matai sida ahal lama tumpham irei leitabadawna tumlaga leisina natraga magi sibu ganja ngawraga tumlira natraga hidak taptai ngawraga tumliba sala sanaregi mapaduna kanano aduda leiribadubo aigi mating amukta pangu lawn he kok sing aubana ai hawgatpa phawba ngamdrene he aingonda oira maline ahanbu kaidau birage napi marak sida tumliba sibo adusu numidang wairam sida tumba natene he aigi sanbi ama yumda karakte haidina thiba lakpada kok se khangaw ngawraktana turibanine tubadagi hawgatpa adum ngamdraba ado ibungo nangai mating amukta pangbiramgera kari mateng no hal aina ngamba oirabadi panglomge ai se hawgatlaga yum phawba chatpa ngamgani haiba ai thajadre aduna ibungo na ibu yum phawba amukta thinbiramgero aibu ahal sigi mateng pangbiramashirane yumdadi imana ai ngai horisiga hoida migi mateng hana pangbiramlage hoi ado ahangi khunbu kadaidano kayam lapke lapudi lapteda tu ada charu phudit ama mai thari basai asidagi khar chalaga leire ahangi se awang khunau haiba khundura hoi mani ibungo na hairiba khundo adudani aina kok ngawraga leisi mateng kok pange di haide wada panghangda hanglaga leiba sidi kok ngawbadagi wa ngangbana hena buwa seleeda adudi ai ahanbu poraga yum phawba thinjaramlage iboto na sanaregi mapado yam laina poraga yum phawba chatlami sanaregi mapadi ibotongi mapangal yamna kanba mabukchil chawba mataududa sanaregi mapado yamna haraujarami asumna iboto na sanaregi mapado poduna yumda purakpado ubada
Sanarega mamagado ingak ngakre. Ahangi pamungbu kadaidano. Ay pamung pawo pusinjaram lage. Yare. Ish. Yum yorokpagira karino. Wakal khara taida. Ibema sanare. Ising kita puthorone. Ipa ising kita thakin hey. Moi mapabu kaidaw birabage. Aduga ibungwana kanano. Karaidagi no. Baba, ising sida leire. Ish. Ngasidi na pa si siram daw bakit ngaida. Baba, karigi siram daw ribano. Kari thengnawrage. Aina hairabani. Sando, hayang oina thirasi mam dawre. Haujiti singyada sa kay thokpa. Butple na sanaba matamne na. Ngai khoni he mama. Sa kay butple thengnaba natin he. Ahal, ay mo yumda hanaba tawrage. Mamsu mamsilagle. Ahan potharaga wakal tana leibihoro. Ay thengkre. Hoine. Anu nangbu kigadro. Ay thinbiyuro. Kari tawrage haibadi haide. Ibungo sina kanano sukhumde. Maroldo hana amuktadi hayudana. Idomsa, ay ming ibodon kauze. Ay thabak amagi lakpada. Ahal ase lambigi matayda makok ngawdun hipplaga leiramba thengnabadagi ay ni yum phawa thinjarakpani. Asengbaro ibungo sina hairibasibu moy mapa. Asengbani mama. Ay su sandu sum thiraga chatpada. Khanghaudana kokosi khangaw nga kholakpadagi wakhan manglaga phana koina turaba jani aina wakhan khara khara tarakpada ibungo si thengnabadagi mana aise yum phawa poraga thinbirai basini ma thengnaramdrabadi ai hojik phawa lambigi mataiduda taraga hagwatpa ngamdana adum leirambasu yai mama ibungo di onthongna pukjel chawkhreda ado ibungo bu kari lamdagi no yamna lapa oirabadi ngasi simadi aikhoida leikro hayeng nongalaga yumda halodana idomsa madu phara khara tarani aigi imado masa ai he khalaktabada ahing sima kaptuna adum leirani aduga yumdasu imaga aiga tani leibase ado ibung matam sidi yamna thengle mamsu mamlaba male ima nasanpa ani do kadaida leige yumda halakhrabro Ibung se amukta thinbiru se matam naga matam phatabaga yanida ai thanda dam hanjakige somgi pabase chakra thonglaga chaksado khada oirabasu pijanaba tawbiu adudi ahal ai mu chalage ko amukta ngai bi khoba ibung sanarai ne iboton gi paiduna chatkinaba maibul ama sembiduna pirami aduga sa kaidagi ngak thoknaba haiduna layoi khraba mapuna thambiramba ta ama supirami Sanarigi samjaba nungsiba mataududa ibotona sanaribu nungsiba ama phawrami aduna sanarigi taga maiga du paiduna iboton yumda halaklami numit kharani hawkhre iboton sanaribu kauthokpa ngamdana ngasi su ningsingduna leiri sanari su mapada haiduna iboton gi yumda ingkholdagi henjang hektuna thinbirusi haina ningai tawri aduna nongmadi sanariga mapaga do Ingkholda panba hawai kobi yongsak aluna chingba khara hektuna iboton gi laikai khunda laklami adubu sanarega mapagana iboton na hairamba khuldu yawbaga laikai dugi mi singda iboton gi yum karambano haina hangbada laikai dugi mi singdu ingangaknaba akiba hainadabagi matau ulaklami Ivema iboton hoigi laikai gi mi singsibu loina kaino mataudrane Iboton gi yum hanglaga ipa pakhatpa ingak ngakpa matawdawna loina tawribasibu adusu phajana khumlamba amata sunataba baba ibanina wakhal tadaba mida hangba oirambasu yai baba ayadagi ahalsida hange hoi ado ibema wakhal tadaba misi moi khunda loina bu leirabra khangdrada mama yum amata hangjage mama maza khakta leiba iboton gi yumda karambano amukta takpiyuba ahanduna sanarida munna yenglaga kana noibema nangbo aduga iboton ga kari mari thoknabage kari sumari thokna di mama nongma ibotona aigi pabagi thawai kanbiramba adugi ngasi aigi ingkhonda panba henjang khare heklaga thillugi haina lakpani aduda ahanba lakpanina yumdo khangraba mama sanarigi mapana
Karigino ibotongi yum hek hangbaga leikai sigi mising asina hainingum hainingdagum iki kiba ingak ngaksinna tawriba sibu maram leiramgani ibungo adunani mising sina iki kinaribase adu ibema tu sigi lambi sida chumna adum chalaga yet lomda leirak macha ama changlaga ibotongi yum adum leirabani adu bani ibema noina hangliba mabuk jel chawba mabuk phaba mapangal kanban ha ibotondo makok bera leiba mimana dabani ko sanare ki mapana korino ne hayu sibo ibema ibani bu yam nungai jare mama baba lao hanba mung thengkrani natraga hallasire ibema kon lase baba na wakhal mangduna lambi da taduna leiba matamda ibungduna Pabana hauzik hairiba adumaina hairaga mayumda hankiba thoklamlabadi ngasi pabana makha tara noibema la ai mang tharake chasi ibotongi yumda asumna mapana mang thaduna ibotongi yum tamna amuk laklami adubu ibotongi yum adudi khungi aroibada tokhaini yumacha ama saduna leirami sanariga mapagana ibotongi thongal hek kansilakbaga iboton imungdagi yam harauna chenthori ibotongi harauba maithongdo ubada sanaregi thamoidasu yam thajadana harauba ama phawrami aduga mapadi ingangakna aikhoi lakani haibasi iboton si hana khangba jalane yam thajadana ahange ichanga aigi lairba yumsida laibasibu nachin nupina noida chalusena adum hai leiraba adugini anu nangbu aikhoi la e haibadi kanana hairakpagene hana dagi khangbadawna chenthoraibaduba imana haireini thongal da mila ena aduda ahange isanga oirambagi wani adu ibungo ahal kaurano khura haina ko mina taraga ishi yamna ahal oiraba mi amu mankhini is nahaga amu saningli male pabase adu ibung aingonda so isan haina kaurakanu sanare haina kauro madu yaroi ichan haina kaurasani pokmina drabasu pokmina banabung gumbani natrani ibungo imungda phamsi khura hoi mani kaina haidabi nokshinnaraga tokreni hoi imungda boirabasu mangolda boirabasu kashu kaideda ado ibungo se yumda panba henjang ngaktani yongsak su yawani si hana amukta imungda pusilaga thamo ado imadi kaida lei la inga sida imaga so sakhang mai khangnagene khura imado masangam dadana phamungda tumli ima masangam de haba imagi kadi kadai da naibung ngai ko sanare aigi imana tumlingai da kanamata na hudokpa yade macha ai phawa yade hek haudo ubada imagi anabada henjin dawri bane adudi imagi layong sidi kari layong none imana nabagi oitare nangi ka se khara chaire di hoi khura ngasidi khara chaire ima su hawalaga thabak tawba ngamde aduna ina yumsu imagi anaba su hotnabada khara waba ado khuraga sanarega de aikhoi da lakpase kari chane kari bijage haino ne nangba kari mata chaning die hayeng imana naba pharaga chak oina chaminase ado ibungi saksangdi karomda lege somdara hoi mane ado kari pamgi sanare ai bige yani sida leire ibungi imungse ai amukta loisin biramge karigina sanare ai horel tapna loisinge imungi sumse tomta thamo ai gi sana pishe ai di kamaina tongni tori buside ibungo la ibani wari shasi nasan nupido nangna phana thinglabasu yaroi la ibani mangkonda famlaga wari shasi noigi kholsi saban khari basi oidoira nati khura ada haino pambi ama hauri sidaina maningda khokpambi ama urise asi fawbani khura ish adagina adai si fawba adadi yam chawi he yum taramu inkhol koiraga leibabu yani ne adudi asuk chawba inkhol sidi nang nathanta na kamaina senariba iyamba ani leiri ise manga amaga
moiga punna senarini khura hojikpudi moi sida amata leite marak marakta he lai adudi nang na thandana senabaga chamanadrane ado ibungo noigi agi inkhol matonda yumpham ama maina chakhibagum uribasina kanagino aikhoina hana punna leiramba yumjauni khura yumse maina chakjingaidadi iyamba itaima angang singdune ima pabasu aboka aikhoi punna leirami ise singbudi yum pankre aduna yumjau sida kaya lehaudre aduga ide leiba supang phangaudre yumjau se saba loibaga aidi miramda mahai masing tambagi dum chale aini yumsida halakwa matamdadi imaga pabaga aboka yumjau se maina chakpada leikhiramtre aduga iyamba hoi tai mohoisu sida matam khale ramlaga arapada inkholeina duna dum leikre adokura hojipudi maina chaktana loikre lehauriba haibabu yumpham sikhaktani adudi maina tumna chakrene adu kamaina chakrino maide aduga nangbu imadi naduna phamungde hibli habadaine iboton ipapa khana wari ama losinba manba maongda khumai hoi imadi laibuk phadana leiri adu sunaraga adu khura maido matau karamna chaglakibano haiba hauji phawa khangdi khura ahingda soira male iboton ga sanarega gi mapagana inkholi yengduna wari sanaduna chelami somdana sanareina iboton gi imungda natana maning maya sumang mangol loina wai sisinduna wai amuk yam nana teithok pirami aduga mayumdagi purakpa yongsaka aluga hawai mubiga do phajana iron biduna chaga thongtok pirami iboton ga mapagana inkhol koyuraga halakpada iboton gi sumang mangol imung kado sitnana yam phajana leiramba duda iboton di pungak ngakre ibungo ngakluranu nasan nupi di mot pa yadabani adunani adu noigi inkhol si haifeti chawi he khonggo sok thai chatpada adu libema ibani si yumda hanaba tawsira hoi baba ado ibung baba ga iga somo hanaba tawrage ibung ga imaga na chana ba saksu thongba losiram labani iron ba suloram labani horen imaga hauna samina ro ko ibung mathang lakpada di nga ayai ba purake ibung moigi nga pukri asauba ma leibema nga su khulei chahudi yumde purakpai mahuta sidagi oina pharaga yumda pukhisi khurana haise asengbani sanari adu nangbu wadro aidi ikai ba mabu yaurene ikai ganu ibung sidi kaisunate ibungna aigi ipagi thawai kanbiduna poraga yum phawba pubi rakhibada madugi laman yamna tolibani aikhoida ijanu pina haise asimadi chummi heibungo adu mathang lakpadadi noidagi nga phasiko hoi khura asumna sanare ga mapaga do yumda amu hankirami iboton sukhangi machil phawba sanare ga mapaga do wari saduna thindoklami sanare ga mapaga na chatkibaga iboton yamna harauna sanare gi wakhanda yumda halaklami sanare su yam harauna iboton gi wakhanda mapaga yumda hanki iboton yum yobaga mama do imungda leptuna leirami mama do hek ubaga iboton do ipapa khana ima nang hawalaba ima bu karai da tumdana kamaina hawgolo haibano ado atomba ima ne hauziki napi masado ima oiba pami ima bu yumsida mau amata pusilakpa yaroi hek pusilaklaba maudu makhori jaram melaga hatkani haibadaine adodi nataima ani dogi maongduna haibani adubane hauziki leisabi machadodi nataima ani dugumba natti hauzikidudi imung pugadabi mane maku mapureba luna tawgadabi atangba mani kumbani aduna imane hauziki leisabi do ima oiba pami haibasini yengutu mana miku kharadang yumsida laambada yumse kayada masanana ingna thanam libano masak haira phajariba wangang sangang na kayada nungshiriba imadine imaudo tana tana yengbada kayadi nungaire managa hayeng mauka oirabadine imaga da leimina dawribani adoima sanaraina yumsida mau oiduna leirabasu
ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯃꯥ ꯚꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯅꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ꯫ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ, ꯚꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ, ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕ, ꯅꯆꯥꯕꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯦ, ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯚꯨꯠꯅꯦ, ꯚꯨꯠ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯚꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯋꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯤ, ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯇꯩ ꯃꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯕꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯅꯄꯥꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯅꯕꯣꯛꯀ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯣꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯄꯨꯒ ꯅꯕꯣꯛꯀꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯦ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯕꯣꯛꯀꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯅꯇꯩꯃ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯊꯤꯔꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯆꯔꯁꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ, ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ? ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯕ, ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯝꯅꯗꯕ ꯀꯤꯍꯟꯗꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ꯫
Sanarai duna imau oiduna imagi mitmangda leirabadi imagi thawaise waba kharadi phagadauba maline. Aigi imagi ningai sidi thawai oirabasu suklep lepte. Yaningdaba pamdaba kasu sari. Aise mabu pokpa mamani loina khangi haibase ma kawra male. Mamana sanaraiba mamau oiba pami haiba ningai aduda ibotongi thamoidadi yamnadi haraujarami aduga mathasu yamna sarami. Aduna iboton sanaraibu matau karamna mamagi mamau ohensige haina khanbada awaba amadi oirami. Somdasu sanarai ibotongi hek thengnarubadagi ibotongi wakhal natana atopa ama khallo haiba yakidre. Aduga mapaduna ibotongi pukrigi asauba ngasing adu urubadagi tumba yadre. Aduna nong nini leiraga mapaga sanarai gado ibotongi yumda amuk laklami. Aduga mapaga iboton gado pukrida kumduna nga pharami. Moina nga pharingai sanarai na ibotongi imung wairam loishinbiba chak thongbiba phi subiba tawbirami. Sanarai gi nungsiba masananba matawdada ibotongi mamagi thawai adudi sanarai gi matung koyin inaduna yam harauna yengjarami. Asumna haujikti ibotonsu sanarai gi mayumda chatuna sanarai ga unaba sanarai su mapaga ibotongi yumda laktuna ingkhol koiminaba nga phaminaba hek tawrami. Adugu nongmadi sanarai gi mapaga iboton gana ingkhonda leiringaida sanarai na imung sum loishilambadagi ibungi imasibu kayam kana naribano nongmata su ude manakta su sanghande. Aduga imagi kasidi motpana saloire kangkhal kasu yamna motpa male. Aibunga sidi imagi manakta hekta changlasirane. Hoida changlageda ima haudolaga loire tapna amotpa singse singdoklage. Ibotongi mamaduna karino aigi imausina aigi kada munna yengduna khalibo wakhalsibo mahadi aigi kada changkhreni. Is kamaina tawni tawribasidi karigumba kangkhal se haidoktuna yengkhrabadi hore legi isa iboton se masilthi oidaba ngangena saukhrani ne. He daibang semba mapu aigi imau nungsibi se aigi isa atombaga saunadana lapna hanganuko kamai tawni aigi phamungda changkhreni sidi isa atombana aidi phamungdagi lengba hawat pangamdana naraga lei haina adum hairibani. Aibu kangkhal se haidoklaga imagi masakse amukta yengsirane. Hoida tapna haidoklaga yengke aigi imau nupisidi kangkhal haidokhiga dawrene he. Daibang semba mapu imau nupisi loina khangkhiba tare mi tawribase kangkhal se haidokhiga dawrene he. Haima haidokhrene he. Phamung sidadi ima dele suraitana. Ngasidi asengba pumba loina khangkhredana imau nupi nang sauganuko. Ibotongi mamagi thawai aduna ngangba wado sanarai na taraglami. Aduna tung handuna phatlauna yengluba matamda sanarai dasu ibotongi mamagi thawai du uba phanglami. Aduna inganggaklaga sanarai na kana na hojikido ima oidoira. Ibungnadi imase phamungdagi hawgatpa ngamdena ngahankhe hairini. Adugi sum yengena nasalanjare matung mana amuk hana imagi ayaba yaudana imagi kada changlaklarege. Ado imadi masayam kana uye imana ba pharabo karino na tawribasibo imau nupiya nangbu ima ubrane. Uye imadi egi mangda lepisidi ado imase ibung ibotongi imadi imani ko mani ne ai ibotongi mamani ne. Ado imau nupiya nang ima udi ui ko. Uye ima ado ima karigino ingonda imau nupi haina kauribadi aidi yumsigi mausu natana mau oiradawbani isa atomba ibotongi adugini imana imau nupi haina kauribase isa na yadrabasu namdana oiradabani. Haujikti imau nasu imase uba phanglabanina. Ima bu karigi uroidoribano aibu mitangbadawna. Ado ima nasa nupana aibu yumsigi mau oibadi pamloye. Ibani di sigumbagi matangda
नौमतसु वारी सानदे सानद्रबसु थमोय थमोयददि फाउनरबा नत्रो अदुना यारे नबुंगसुने इमौसे पाम्बना नुंसीबना लोइरबनी हाइबा ngamdabagi wani adu nang imagi imau nupi oibase yadi yare ko ikai male ne adu di yare ko nungai jare dang sidia ima suna ba phare imau na toina lakpadagi mama ga sanare ga ne imung da wari sanari ba do iboton ga mapa ga ne ingkhol dagi halak pada tarami aduna iboton di inganga khre kono ga no igi cha nupi na imung da wari sanari ba sibo magi makhol dagi hena bo i ta dine sanari se igi magi ka da igi ima ga masibu chumlibra ne ima ngai khone hei ai shu sang lakine ima sanare karino ibu mangla taibungla ai no je uri basibu ima gi atomba lai se leitaba nate lai leiko se imau no pisna ima se urin he ima nga se di yam nungai re aphaba pukchel sengba imau oibagi ne ima uri base kari wari no ima ge ibungana sanari ba wari duba sanare nangai gi ma se udi uiko ibung ubra bukai no ima sunangso ima ibung singau dore ngasai de ima ga wari sanari ba sibu ubra ye mai mong sidi ima se but ki maong ne aha buti nati hai aigi ma se buti nati sanare moi ahungi wari duma pari thongzil dagi ingangak na yengduna leiri adu ki basu sum phaurak lami ibungo ibema no yani nanga sai dagi ima ubra ui ude haina mi ahunga wari shabagi maong tawri badubu ai di noi ani dagi hena udine khura sunga sai dagi leibro leitrabadi ai yumda chalo haibro atomba imau nupigi mapa sidi ai udaba malene sidi kamaina tawne baba ibungi ima se naba phare ima se adugi ngasai dagi wari sanaramini ima ai bu pokpi ba ai gi ipane hoi ima khangine ado ima phamung dang hakte hipke he ipa gi bema kadai no ibotongi mama haibo ipa di su udene kasai digi no ne wari sanari baduba ima aikhoi paba se phagi su amna tawbani paba nangsi tali ima ge ibungana kaino makhan khinaba aseng bani ni be mai pa na haiba se khura sidiba adudi ima pothar ko khura sanare lo mapanda phamusi nai tho amo ai ima ge makhong ngahak tamit pi rakhige aduga ima ga wari mayam amasu sanadawba lei ko ima hoi kamaina tawni sidi phamung da kana legi ma na ngang libu wasiba ibema lao yum dhalasi ado baba mapanda ngi hakta le amoba aina imau nupi oigani hairubadagi imau se haraudana aigi manaktagi helo yadrine ai kokang haurida khura lao mapanda ngi hakta hangsit langusi ha hoi ibema kuiranuko ipane kaino ma tawre hei mapa ga ibotong na mapanda thokhibaga mama ga sanare ga wari saduna lehawi mikup khara leiragadi sanare mabukni nuksina tumina kaptuna thogle aduga mapa gi makhut paiduna baba yum dalasi kidori bema nangna kaptuna thololi bade nate ibungo gi imaduna isada kari amu haireklabage natraga kanamata leiramdrabo imungda nate Bhoot ka leirambra haibani baba kadai degi Bhoot no adugu imana thajadaba wa mayam ama nachada hairakle baba ai thawai yamna nungaiti la oyam dalase baba hoi adu kari wa nei pada su tamudana sanari na kaptana chakri basa imana kari mu hairaba jano ima iboton mama gi kada sensinduna sanare kaptuna chakriba se karigi no haina hanglami aduda mama su kaptuna asengba wari pumba loina lithoktuna khanghan khre haina mama na kaptuna iboton da tami somda se sanare mapada wari lina yum yoraklami
Sanaragi wari sing do tabada mapadi kibana famungda changduna phaijup singkhalaga tumkhre. Adubo nongan bagadi mapana asengba amak khanglage khangduna ibotongi khunda amuk laklami. Aduga ibotongi imung manunggi maramda laikai mi singda tumina wari saduna hanglami. Maduda laikai gi mi sing aduna asengba wari su henjinba wari su phana haibirakpasu fattana hairakpasu mayam ama tarami. Adubo asengba achumba wari dudi Sanarigi mapana khanglaga yumda halaklami. Namit kharani haukhre ibotonga mamaga do mathwai yamna nungaitana kaptuna talairami. Somda su sanare ibotongi mamagi wari do taruraga ibotonga mamaga do yamna nuksiraklami. Aduna mapaga mamaga da ibotonga maga luhongna ba hairami. Adubu mamaga mapaga nadi yaramde yadabata natana mamana sagaida phauba kanamata lithokanu kanamata da lithokanu na wari liduna laikai pumba ya launarami. Aduna namik kharani leiragadi laikai gi mi singna sanareida mamaga mapaga dasu noknaba laknaba tawraklami. Mama nang sidala kaidawrage isaw adu gamna langi badubo nang na laikai da kari hai ha nate nang nasinlu aduk yamna phari badubu karigino nang nasin do hojik sudatlura ha ei thongal thokpa ngamdreba Bhoot ki yumda na sa nupishi karamba kanda luhong dawrage na noknabada adudi nangonda da nate aingonda suni nasa nupi yam phayena napar yamna ka khibado imau aigi yakhidabado hojikti kamdawre Bhoot ki masa nupa angawbada luhong dawraba natrana masi pumba nangna nasil pharubadagi natro nangna tumina leiramlabadi si thokadro o aidi laikai didi haidi nasa nupina ibotonga luhongbagi wari sum hawdokpaduda aisu tokphom khangdadana sagai gi ahalsingda hairaga wa tanabana phagadra na hairubatani kori aigi isase sagai na pokpibra ha mama mapa ai khoi ani leina sagai gi ayaba lawgadro aduga moi kayam phawamino imung sida karaida kari shoyena yengsindawgi tawlariba sagai sida ado hausi po ai kedaw haibano moi mapa nanggi laikai da tholaga wasoi ngangluso hausi ti aina oina tawgiyo as tali da moi mapa sidi ai bu laikai da wasoi yamna ngangba dawna marak tabadi ngangi ko ado moi mapa na kedaw doino nang ai ngonda wangang kanu haibasini ko mama khangni dana laikai gi misingse moi yamna nokna ba pamlaba natro adudi nokna hangiba mama ai asi fawba chaluge naja nupi luhongbagi silangba hawba yare aha karibo sanaregi mapana ibotongi yumda chalami aduga ibotonga sanarega yam thuna afaba numit amada luhongna basu hairami mapagi wadu tabada ibotonga mamagadi pungakngakre harawbana suloire asumna haibaga tawbaga sanaregi mapaga ibotongi mamagana ibotonga sanarega do leibak miyam mamangda yam chauna angakpa maongda luhonglami aduga sanarega ibotonga na luhongba numiki phajaba masaktu uba mipum khuding maksu kalak nang gaunarami luhonglaba matung sanarega ibotonga do mina noknaba afaba wa haidabadi khara tawnarami adubu sanarega ibotonga na mabuk mapau phaba awa ana lairaba singi mateng pangba nungsiba pukjel chawa matawaduda mi singsu konade iboton amadi sanaraibu nungsibiba tanatana mama mapa maboki waribu su nungsibirami aduna haujikti ibotonga sanaraiga mama gi thawaiga do yam nungaina leimina khirami aduga tha kharagi matungdadi iboton gi mayamba mataima mache mabai ado tamthiba laina laiong laithungna masapumba naduna layengba suphata mina su hangoina duna tin sinaduna yang wana famungda tharo maro onduna loina sikhirami